Уый зӕр хорз, абоны изӕры рады ныхас кӕндзыстӕм шахматтыл ӕмӕ студенттыл. Кӕрӕдзиимӕ куыд баст сты, уый уын нӕма схъӕр кӕндзынӕн, фӕлӕ уал райдайдзынӕн ахӕм информацийӕ. Уӕвгӕ не ппӕт дӕр зонӕм, Уӕрӕсейы хицауады уынаффӕмӕ гӕсгӕ не скъолайы ты сфидар кодтой уӕлӕмхасӕн уроктӕ шахматтӕй. Ацы цауы тыххӕй бирӕтӕ зонынц, фӕлӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуы, уый тыххӕй та хъусынгӕнинаг арӕх нӕ фехъусӕм. Фылдӕр шахматтӕй хъазын кӕй зӕрдӕмӕ цӕуы ӕмӕ цымыдисаг кӕмӕ кӕсынц, уыдоны хсӕн апарахат вӕййы. Афтӕмӕй та ӕрӕджы Дзӕуджыхъӕуы уыд фыццаг республикон турнир шахматтӕй. Ерысгӕнджыты цӕттӕдзинадыл, сӕ ахуыргӕнджытыл ӕмӕ скъолаты ифтонгдзинадыл уыдзӕн нӕ программӕйы фыццаг хай. Ӕмӕ уал уын бацамондзынӕн нӕ уазджыты. Абон нӕм саккаг кодтой ӕрыгон адӕм ӕмӕ Калоты Тамара, сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны хицауы хӕдивӕг, стӕй сӕ хъомылгӕнинӕгтӕ Гаглойты Азӕмӕт ӕмӕ Чочиты Алан. Алы боны гас нӕм цӕуыд. Тамара, бузныг, рӕстӕг кӕй ссардтат мӕнӕ уӕ хъомылгӕнинӕгтимӕ кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм раззагӕй республикӕйы федерациимӕ дӕр, шахматты федерацийы минӕвӕрттӕм, фӕлӕ цавӕрдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ сӕ бон ӕрбацӕуын нӕ баци. Афтӕмӕй та цымыдисаг куыннӕ у, республикӕйы бирӕ рӕстӕджы фӕстӕ сног кодтой республикон турнир шахматтӕй. Махмӕ ис хорз фӕтк, хорз традицитӕ, арӕзт ӕрцыд фыццаг республикон турнир, ӕмӕ йӕ куыд зонын, афтӕмӕй сымахмӕ дӕр сывӕллӕтты галуаны ис шахматты секци. Ӕмӕ кӕстӕртӕ гыццыл фӕстӕдӕр афӕрсдзыстӕм, фӕлӕ мӕ дӕ хъуыдытӕ базонын фӕнды. Уӕвгӕ сымахмӕ уыцы секци мынӕгдӕр нӕ кодта. Бирӕ азты дӕргъы кусы. Ӕмӕ куыд рауад афтӕ, бӕстӕйы куыддӕр фӕсабырдӕр и, шахмӕттӕм цымыдисдзинад сымахмӕ та раздӕрау куыста? Мӕнмӕ гӕсгӕ, алцыдӕр адӕймагӕй кӕнгӕ у. Ӕмӕ адӕймаг йӕ бынаты куы уа, йӕ алыварс дӕр йӕ зучи кӕнӕ ахӕм адӕмтӕ куы уа, уӕд ӕнцон у алцыдӕр бахъахъхъӕнын. Ирыстоны нӕ фӕлӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы дӕр шахмӕттӕ куы фӕкъуылымпы сты, уӕд галуаны сӕргъы лӕууыдис Гуыцмӕзты Аннӕ. Ӕмӕ йӕ удӕй арт цагъта, цӕмӕй афтид галуаны нӕ, фӕлӕ иууыл скъолаты дӕр уа шахмӕтты хицӕн къордтӕ. Уый йӕ фарсмӕ лӕууыдысты мӕнӕ ӕрдзӕй ӕцӕгдӕр лӕвӕрд кӕмӕн у, ахуыргӕнӕг уӕвын. Йе дзы бирӕтӕ ахуыргӕнӕджы дӕсныйад нӕ райстой йӕ рӕстӕджы. Зӕгъӕм, Биасты Симӕ у хайд хорз дохтыр, медсестрайы куыста, хирургон медсестрайы, уый цы уый зонд, нӕ? Фӕлӕ шахмӕттӕм уарзондзинад фӕуӕлахиз и, ӕмӕ махмӕ кусынмӕ ӕрбацыди. Ӕмӕ абон кӕд шахмӕтты исчи сӕрыстыр у, уӕд Симӕйы фӕрцы. Кӕс-ма. О. Уый фӕстӕ дзы уыди ӕндӕр хорз кусджытӕ, хъыгагӕн сӕ ӕз дӕр не рбаййӕфтон, фӕлӕ дзы абони Хрипков Игорь, Иттӕг хорз. Ис ӕсфинаг, ӕртӕккӕ нӕм чи райдыдта ног кусджытӕ, ахӕмтӕ. Нӕуӕг, фӕлӕ ӕсфинаг хорз тренертӕ, хорз ахуыргӕнджытӕ кӕй уыдзысты, уый дызӕрдыггаг нӕу. Мӕ Бясты Симӕ ныффыста программӕ. Уый уыдис кӕмдӕр 2000 азы. Ӕмӕ нӕхӕдӕг ӕй рауагътам, алкӕмӕн дӕр ӕмбарын кодтам, этот семинартӕ скодтам, куыд кӕнын хъӕуы. Фӕлӕ цыдӕр къуылымпытӕ цыдис, ӕвӕццӕгӕн, цалынмӕ уӕле загъд нӕ уыди, уӕдмӕ хъуыддаг тынг рӕвдз нӕ цыди. Ӕмӕ дӕ афӕрсон, иугӕр Симӕ цы программӕ сарӕзта, ӕрӕджы та Уӕрӕсейы Федерацийы президенты уынаффӕмӕ гӕсгӕ ныффидар кодтой уыцы уынаффӕ, рауагътой ног методикон программӕтӕ ӕмӕ амынддзинӕдтӕ. Ӕмӕ дӕ афӕрсон, нырыккон программӕтӕ ӕмӕ Симӕйы программӕ хицӕн кӕнынц? Арв ӕмӕ зӕхх. Уӕддӕр нӕ? О. Ӕртӕккӕ зӕгъдзынӕн, йӕ дӕнцӕгӕн. Симӕйы программӕйы мӕнӕ фыццаг азы чи фӕахуыр кӕны, нӕ, йӕ уыдон азы кӕронмӕ фӕзонынц шахматон хынцинӕгтӕ кӕнын. Задачи шахматон, нӕ? Уым та фыццаг азы кӕронмӕ ӕмрӕстдӕр куыд цӕуынц, йӕ уый зонынц. Алы программӕйӕн дӕр, алы афӕдзы кӕрон дӕр ис йӕхи это, хынцинӕгтӕ, цы хъуамӕ зона сывӕллон. Мӕ мӕ куы вдыста, нӕ уӕд йӕхӕдӕг дӕр уыди тынг, ну, нӕ уыди тынг разы уыцы хабарӕй, фӕлӕ, дам, уый куыд? Ӕхсӕзаздзыд сывӕллон нӕ, ӕмӕ айдӕр фыссы йӕ уыцы тӕхындзинӕгтӕ ӕмӕ сӕ кӕны. Ӕмӕ йӕ, зӕгъӕм, сымах уӕлӕмхасӕн ахуыргӕнӕндонӕн уӕ бон у кусын уӕхи методикон программӕмӕ гӕсгӕ, ӕви ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы Уӕрӕсейы Федерацийы кӕй сфидар кодтой, уый? Мах уӕлӕмхасӕн ахуырады къабазы стӕм ӕмӕ махӕн Ӕппынкъаддӕр иу 80% нӕ программӕтӕ сты нӕхи программӕтӕ. Нӕхи кусджытӕ сӕ курдиаты фӕрцы, сӕ фӕлтӕрддзинады фӕрцы цы программӕтӕ рауагътой, скодтой ӕмӕ рауагътой, ахӕмтӕ. Рецензитӕ сын ис мӕнӕ институты ахуыргӕнджыты дӕсныдзинад фӕуӕлдӕр кӕнӕн институты кусджытӕ сын рецензитӕ ӕнӕмӕнг раттынц, иунӕг программӕ дӕр ахӕм нӕй, ӕмӕ йын рецензи ма уа. Ӕркӕсыс хорз иуӕрдыгӕй хорз уӕлӕмхасӕн ахуырады кусыны, уымӕн ӕмӕ уӕхӕдӕг бирӕ азты дӕргъы цы фӕлтӕрддзинад ныффидар кодтат, уый уӕ бон ӕххӕст кӕнын у. Демӕ ма гыццыл фӕстӕдӕр аныхас кӕндзыстӕм, уӕвгӕ нӕ программӕйы фыццаг хай сымахимӕ баст у. Фӕлӕ мӕнӕ цы ӕрыгон фӕсивӕд ӕрбацыди, ӕз сыл раззагӕй дисӕй мӕлын, уымӕн ӕмӕ нырма хӕрзсывӕллӕттӕ. Афтӕмӕй шахмӕттӕй хъазут, нӕ? Уӕ дыууӕ дӕр? О, Азӕмӕт, зӕгъ-ма мын, ды шахмӕттӕм цӕмӕ ӕрбацыдтӕ, дӕ зӕрдӕмӕ цӕмӕн фӕцыди? Радзур-ма мын, уӕ уроктӕ куыд, куыд вӕййынц? Цы фӕкусут? Карзмӕ шахматтимӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ диссаджы фсӕрмытӕгӕнаг лӕппу нӕ? Ӕнцон дын у шахмӕттӕй хъазын? О. Дӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц? О. Шахмӕтты фигурӕтӕй ӕппӕты тынгдӕр дӕ зӕрдӕмӕ чи цӕуы? Король. Ага. Арӕх фембулыс? О. Угу. Ерма, шахмӕттӕй уӕлдай ӕндӕр исты секцитӕм цӕуыс? О. О, кӕдӕм? Ленк кӕнынмӕ. Ӕмӕ кӕс-ма, Азӕмӕт, афтӕ фӕзӕгъынц, ома шахмӕттӕй чи фӕхъазы, уый ахуыр дӕр хуыздӕр фӕкӕны. Ерды хуыздӕр райдтай ахуыр кӕнын? О. Цавӕр предметтӕй? Нӕ сӕ схъӕр кӕндзынӕ? Математика. Нӕ схъӕр кӕндзынӕ? Физкультурӕ. Физкультурӕ. Шахматтӕ дӕр спортыл нымад сты. О. Алан, дӕумӕ дӕр уыцы фарстатӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕрдӕбон мын Тамара куыд загъта, схъӕр мын ӕй кодта, афтӕмӕй ма цӕуыс хъӕбысӕйхӕцджытӕм дӕр. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ тынг хицӕн кӕнынц спорты ацы хуызтӕ. Йе рдӕуӕн хъӕбысӕйхӕцджыты секцийы шахмӕттӕ искуыдӕй баххуыс кӕнынц? О, шахмӕттӕ мӕ хъуыдыты хуыздӕр кусынц. Борьбайы та ӕз тыхджындӕр скӕндзынӕн. Ахъуыды йыл кӕныс, куыд хуыздӕр кӕнын хъӕуы, уый? О. Ӕмӕ ды та скъолайы хуыздӕр райдыдтай ахуыр кӕнын, шахмӕттӕй хъазын куы райдыдтай, уӕддӕр ма? Ӕргомӕй зӕгъыс? О. Йе зӕгъӕм, цавӕр предметтӕй фӕхуыздӕр сты дӕ зонындзинӕдтӕ? Математикӕйӕ, уырыссаг ӕвзагӕй. Ма дын уым та цы ххуыс кӕны шахмӕттӕ? Хуыздӕр хъуыды кӕнын райдыдтай? Ӕз хуыздӕр хъуыды райдыдтон. Хорз. Ӕмӕ шахмӕттӕ та дӕ зӕрдӕмӕ цӕмӕй фӕцыдысты? Ӕндӕр исты цӕуылнӕ равзӕрстай? Уый тыххӕй мӕ шахмӕттӕ мӕ сӕрымагъз ырдӕм куы ацӕуон, уӕд хуыздӕр райдайдзӕн кусын. Ӕмӕ йер зӕгъӕм, дӕ бон математикӕйы кӕцы къласы ахуыр кӕныс? Цыппӕрӕм кълас. Ау, дӕуӕн физикӕ нӕма ис, нӕ? Математикӕйы цы дӕнцӕгтӕ февзарут, цы хӕслӕвӕрдтӕ, уыдоныл ныр къаддӕр рӕстӕг хардз кӕныс, тагъддӕр сӕ базоныс? О. Цӕгӕй зӕгъыс? Ӕз шахматтӕй хъазын нӕ зонын, ӕргом уын ӕй зӕгъдзынӕн. Ӕмӕ йӕ дӕуӕн дӕ бон у исты гыццыл сывӕллоны сахуыр кӕнын шахмӕттӕй хъазын? О. О? Азӕмӕт, ды цас цӕуыс шахмӕттӕм? Цас рӕстӕг? Афӕдз, афӕдзы рдӕг, мӕй? Авд азы. Авд азы цӕуыс шахмӕттӕм? Цӕгӕй? Ӕмӕ ерысты дӕр уыдтӕ исты соревнованиты? О. Рамбылдтай? О. Цавӕр бынат бацахстай? Фыццаг. Фыццаг, дыккаг, ӕртыккаг. Фыццаг. Мӕ дӕу дӕр афӕрсон. Ерза, кӕцы къласы ахуыр кӕныс? Ӕртыккаг къласы. Ӕртыккӕгӕм. Зӕгъӕм дӕм исты фыццаг къласон ӕрбацыди, ӕмӕ дын загъта, Азӕмӕт сахуыр ма мӕ кӕ шахмӕттӕй бацамон мын. Дӕ бон бауыдзӕн? О. Ӕмӕ дӕ дӕ ахуыргӕнӕг дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, дӕу дӕр фӕнды уый хуызӕн суӕвын? О. Цӕмӕй? Цӕмӕй цӕуы дӕ ахуыргӕнӕг дӕ зӕрдӕмӕ? Ӕфсӕрмы кӕныс уый зӕгъынмӕ, нӕ? Иу ахуыргӕнӕг уын Алан. Азӕмӕтимӕ? Ды ма мын ӕй схъӕр кӕнод. Уӕ ахуыргӕнӕг цӕмӕй афтӕ хорз у ӕмӕ уын бауарзын кодта шахмӕттӕ? Уый тыххӕй ӕмӕ хорз адӕймаг у. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, йӕ уроктӕ дӕр ӕнцон ӕмбарӕн. Тагъд сӕ бамбарыс? Тамара, иугӕр сывӕллӕттӕ афтӕ разӕнгардӕй цӕуынц шахмӕтты секцимӕ ӕмӕ сӕ ахуыргӕнӕджы бауарзтой, уӕд уый, ӕвӕццӕгӕн, сымах фӕрцы. Уӕвгӕ уый сусӕггаг дӕр нӕу, сывӕллӕтты чи нӕ уарзы ӕмӕ ахуыргӕнӕджы куыст йӕ зӕрдӕйы кӕмӕн нӕ цӕуы, уый дзы бирӕ нӕ бафӕраздзӕн. Ӕрдӕбон та загътай ӕрыгон ахуыргӕнджыты кой, ома уым сты. Уымӕ гӕсгӕ та фӕзыны ног фарста. Цы ахуыргӕнджытӕ хъуамӕ кусой сывӕллӕттимӕ, сывӕллӕтты галуаны дӕр, скъолаты дӕр, уӕвгӕ ахӕм уроктӕ хъуамӕ уой, уыцы ахуыргӕнджыты кӕм бацӕттӕ кӕнӕн ис? Кӕцӕй сӕвзӕрынц? Хъыгагӕн, уӕлӕмхасӕн ахуырады къабазӕн никуы цӕттӕ кӕнынц Ирыстоны. Ӕмрастдӕр хъуыды кӕнын, иухатт мӕнӕ педагогон институт уыдон рауагътой методисттӕ 13 адӕймаджы. Уыдон уыдысты махмӕ практикӕйы ӕмӕ дзы йӕ уыцы аз азтӕй иу дзы сӕхимӕ баззад кусгӕ, ныр дӕр сӕхимӕ кусы, пединститутӕн нӕ. Иннӕтӕ ацыдысты уӕлӕмхасӕн ахуырады къабазмӕ. Фӕлӕ дзы афӕдзӕй фылдӕр иу дӕр нӕ бакуыста. Ӕмӕ сӕ иу дӕр мӕнӕ цыма исты азымджын у дӕ цуры, афтӕ лӕууыди мӕ загъта, бахатыр кӕн, тынг цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ, фӕлӕ ӕз 7000-ыл, 5000-ыл куыд кусон, квартирӕйы куы цӕрын, уӕд. Ӕмӕ йӕ уый тыххӕй ацыдысты ӕндӕр куыстытӕм. Ӕмӕ уый у тынг ӕвзӕр хабар. Фӕлӕ нӕуи та уӕлӕмхасӕн ахуырады къабазӕн никуы цӕттӕ кӕнынц махмӕ. Скъолатӕн та? Скъола уый удыхъӕдмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд хъуамӕ уа, цӕмӕй ну, сывӕллӕтты нӕ уарзын, уый фарста нӕу. Цы ахуыргӕнӕг сывӕллоны нӕ уарзы, бахатыр кӕнут, уый лӕгмарӕй фыддӕр у. Дзӕнӕты бадӕд махӕн ахуыргӕнӕг уыд Серебряная, зӕгъгӕ, Мария Ивановна, мӕ уый афтӕ загъта, дохтыр иу хатт мары, иу хатт раст операци не скодта. Ахуыргӕнӕг та къласмӕ цал хатты бацуа ӕмӕ цал хатты йӕ урок куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ радта, уыцы кълас цал сывӕллони, уал хатты сын сӕ удтӕ мары. Ӕмӕ уый махӕн мах рауагъдӕн уый уыди тынг бындурон дӕнцӕг. Цӕуыс уыцы куысты фӕдыл, уӕд хъуамӕ дӕ удӕй арт цӕгъдай ӕмӕ дӕхиуыл ма ауӕрдай. Фыццагдӕр куыст, уый фӕстӕ иннӕ хабӕрттӕ. Разы дӕн демӕ. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй дарддӕр нӕ ныхас акӕнӕм, уый тыххӕй, цӕмӕй бакӕсӕм ме мкусӕг Саулаты Дзерассӕ цы рмӕг бацӕттӕ кодта, уымӕ. Ӕмӕ ма дзы кӕд исты уӕлӕмхасӕн фарстатӕ фехъусиккам, ӕмӕ сыл дарддӕр аныхас кӕндзыстӕм. Табуафси. Шахмӕттӕ адӕймаджы магъзы куыстыл хорз кӕй ахадынц, уый дунейы ахуыргонд адӕм иу ӕмӕ дыууӕ хатты не сбӕрӕг кодтой. Шахмӕтты фӕрцы адӕймаг райдайы хуыздӕр хъуыды кӕнын, бахъуыды кӕны фылдӕр информаци, стӕй йӕ бон вӕййы фидӕнмӕ цалдӕр къахдзӕфы размӕ кӕсын, вӕййы фылдӕр кусынхъом. Иугӕр сывӕллон ацы хъазтыл фӕцахуыр, уӕд йӕ дарддӕры царды фӕндагыл цыфӕнды цӕлхдуртимӕ куы ӕмбӕла, уӕддӕр йӕ бон сӕ сӕрты ӕнцондӕрӕй ахиздзӕн. Фондз азы размӕ нӕ республикӕйы парахат кӕнын райдыдта проект «Шахмӕтты райдиан кълӕсты». Фыццаг уал проекты фӕлгӕты архайдтой 13 скъолайы. Уӕдӕй абонмӕ скъолаты нымӕц фӕфылдӕр. Ахуырадон программӕты фӕзындис шахмӕттӕн сӕрмагонд рӕстӕг. Сабитӕн дӕр уый сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Ӕнтыстджынӕй ахуыр кӕнынц хъазын, фӕнды сӕ алыхуызон турнирты архайын. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ бирӕтӕ арӕх фӕуӕлахиз вӕййынц ӕхсӕнадӕмон ӕмӕ ӕндӕр егъау конкурсты. Ерманы ме мкусӕг куыд загъта, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны дзӕбӕх традицитӕ хорз бындур шахмӕттӕн ӕмӕ-иу арӕх уыдыстӕм уӕлахиздзаутӕ алыхуызон ерысты. Ныртӕккӕ куы ркӕсӕм шахмӕтты федерацийы ӕрмӕстдӕр ацы азы райдианӕй цӕмӕ бакуыста, цытӕ бакодта, уӕд дзы ӕртӕ, цыппар, фондз турнирӕй къаддӕр нӕ уыди, афтӕмӕй та мӕй йеддӕмӕ нӕ рацыди. Ӕмӕ тынг хъыг у, кӕй не рбацыдысты, уый, цӕуыл аныхас кӕниккам, уый дӕр нын уыдаид. Фӕлӕ ма мӕ цы базонын фӕнды, ды фылдӕр кусыс уӕлӕмхасӕн ахуырады. Фӕлӕ Уӕрӕсейы Федерацийы президенты уынаффӕмӕ гӕсгӕ, куыд ӕй загътон, афтӕмӕй скъолаты фӕзындысты уроктӕ. Хъыгагӕн, ахуыргӕнджытӕй дӕр ничи ӕрбацыди, цӕмӕдӕр афтӕ хъуыды кӕнынц, ӕмӕ шахмӕттыл дзурын иронау тынг зын у. Фӕлӕ мах демӕ ӕвдисӕнтӕ уый бынтон афтӕ кӕй нӕу, уый. Мӕн та базонын фӕнды, ӕмӕ ды дӕр ахуыргӕнӕг. Скъолаты уал скодтой фӕйнӕ урочы къуыри шахмӕттӕй. Ӕмӕ иугӕр нӕ зӕрды ис ӕгӕрбӕстӕй парахат кӕнын спорты ацы хуыз, уӕд уый фаг у ӕви гыццыл? Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕу фаг ӕппындӕр. Йӕ сымахмӕ цал хатты вӕййы къуыри? Махмӕ дыууӕ сахаты, дыууӕ хатты цӕуы сывӕллон ӕмӕ дыууӕ сахаты. Ӕдӕппӕтӕй цыппар, Уый ӕдӕппӕтӕй цыппар. Уый фӕстӕ мӕнӕ мастертӕ кӕй хонӕм, нӕ, уырдӕм куы бахизынц, уӕд ӕртӕ цыды ӕмӕ дыууӕ сахаты, ӕхсӕз сахаты. Махмӕ гыццыл хуыздӕр у уыцы уагӕвӕрд, нӕ? Фӕлӕ мӕнӕ ӕрдӕбон цы программӕйы кой скодта, еу еудоныл хыгъдмӕ гӕсгӕ ӕвӕццӕгӕн арӕзт, нӕ, цӕмӕй куыдтӕ цӕуын хъӕуы, уый базона. Махӕн уый ницы дӕтты. Мах ууыл разы не стӕм, уӕлӕмхасӕн. Махмӕ куы рбацуа сывӕллон, уӕд хъуамӕ йӕ удӕй арт цӕгъда ӕмӕ йӕ зӕрдӕйы зынг судза. Уӕлахиздӕр хъуамӕ, уӕлахиздзау дӕр хъуамӕ уа. Зӕгъӕн кӕм нӕй, ахӕм уаг йӕ зӕрдӕйы куыд сывзӕра, нӕ, ӕмӕ разӕнгард куыд кӕна ног зонындзинӕдтӕм, ууыл кусӕм мах. Уӕлахизтӕм, нӕ? Мӕнӕ базона шахмӕттӕй хъазын ӕмӕ йӕ улӕфты рӕстӕг уадза, уый мах хӕс нӕу. Мах хӕс уый у, ӕмӕ сывӕллон базона шахмӕттӕй хъазын, уый тыххӕй, цӕмӕй ног зонындзинӕдтӕм тырна. Ног зонындзинӕдтӕ тырнынмӕ та бирӕ цыдӕртӕ хъӕуы. Тых, сӕрызонд, фӕлтӕрддзинад, уыдон хъуамӕ мӕнӕ куырисау иумӕ бӕтта. Мӕ афтӕ баст кой, уӕд хъуыддӕгтӕ размӕ цӕуынц. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕрдӕбонӕй Алан дӕр бафиппайдта, сывӕллӕттӕ шахмӕттӕй чи ахуыр кӕны, уыдон хуыздӕр ахуыр кӕнын райдайынц. Уыдон куыддӕр размӕ хуыздӕр уынынц ӕмӕ сӕ бон у сӕ дарддӕры цард, ӕвӕццӕгӕн, ӕнтыстджындӕрӕй аразын. Уымӕй уӕлдай ма ды цы рахатыдтай, уӕддӕр сымахмӕ бирӕ азты сывӕллӕттыл хуыздӕрырдӕм куыд ауды, куыд фӕзыны? Куыд фӕзӕгъынц, ис дыууӕ рӕстдзинады статистикӕ ӕмӕ мӕнгарддзинад. Йӕ статистикӕмӕ куы хъусӕм, нӕ, уӕд 70 проценты шахмӕттӕй чи хъазы, йӕ уыдон скъолайы ахуыр кӕнынц бирӕ хуыздӕр, стӕй сӕ ӕрмӕг бамбарынц бӕстондӕр, бындурондӕр ӕмӕ тагъддӕр. Тагъддӕр, стӕй разӕнгарддӕр. Разӕнгарддзинад куы уа, уӕд уӕлахиздзинад кӕддӕр и. Ер 50 проценты уыдон ды официалон паддзахадон статистикон еттӕ сты бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ӕмӕ сӕ 50 проценты та свӕййынц царды алы къабӕзты хъазуатон, курдиатджын, хъӕппӕрисон разамонджытӕ ӕмӕ кусджытӕ. Мӕ куыд фӕзӕгъынц, бӕрӕггӕнӕнты ныхмӕ цӕуӕн нӕй. Уый бецъебе фыст у, йӕ уый бӕрцӕгӕнӕ. Ер махмӕ чи уыдис, нӕ бирӕтӕ сты. Йӕ уыдон. Ӕртӕ чиныджы дӕр нӕ ныффыссынӕ сӕ номхыгъд, чи ацыд ӕмӕ кӕмыты сты, уый нӕ. Фӕлӕ дзы ис банкиртӕ, ис ӕхсӕнадон кусджытӕ, ис хицауады кусджытӕ ӕмӕ ныллӕг къӕпхӕнты, нӕ бӕрзонд къӕпхӕнты. Ис сӕхӕдӕг уже этот сӕхӕдӕг ахуыр кӕнын чи райдыдта. Ома цыфӕнды къабазы дӕр дын ӕнцондӕр кусӕн Цыфӕнды къабазы дӕр. Дӕнцӕгӕн куы зӕгъон, нӕ, уӕд кӕс-ма, Менделеев тынг хорз хъазыди шахмӕттӕй. Ӕмӕ-иу куы бафӕллади, уӕд-иу искӕмӕ бадзырдта, чи зыдта, ӕмӕ-иу ӕрбацыд, ӕмӕ-иу дыууӕ сахатмӕ ӕмбисӕхсӕвтӕм фӕхъазыд, стӕй йӕ уӕд аивта, арвыста, кӕимӕ хъазыд, хер ӕмӕ-иу кусынмӕ бавнӕлдта. Та ногӕй ӕнтыстджынӕй, нӕ? Королев чи у зонай, нӕ? Уый дӕр йӕ улӕфт уагъта шахмӕттӕй. Ӕмӕ кӕддӕр шахмӕттӕ уыдысты хиирхӕфсӕн, фӕлӕ абон шахмӕттӕн ӕндӕр сӕ разы ӕндӕр хӕсывӕрд и. Абон шахмӕттӕ сты зонындзинады ӕмӕ хъомылады хъазуатон тохгӕнджытӕ. Уыдон сӕ хъузон у шахмӕтты абон Ӕмӕ кӕс-ма, ӕрдӕбон нӕхӕдӕг дӕр загътам, Уӕрӕсейы Федерацийы ахуырады министрадӕй цы программӕ ӕрбарвыстой ӕмӕ нӕхи программӕ, СИМӕйы программӕ, уыдон хицӕн кӕнынц. Ахуыргӕнджыты кӕм бацӕттӕ кӕнӕм, уый дӕр нын нӕй, ӕргомӕй йӕ зӕгъӕм, нӕ? Скъолаты. Скъолаты ахуыргӕнджыты. Ома, шахматты уроктӕ чи амоны, йӕхӕдӕг чи сахуыр ӕмӕ чи арӕхсы, чи зоны, уыдон. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ, ныртӕккӕ ахуыргӕнджытӕ не сты, ам ӕндӕр иумӕйаг хъуыдымӕ ӕрцыдаиккам кӕнӕ фӕндонмӕ. Сымахмӕ гӕсгӕ, ис баиу кӕнӕн скъолаты хъарутӕ ӕмӕ сымах зонындзинӕдтӕ, цӕмӕй ирыстойнаг скъоладзаутӕ арфдӕр зонындзинӕдтӕ исой шахмӕттӕй? Мӕнмӕ гӕсгӕ йӕм ӕппындӕр ницы зындзинадӕй. Дын ӕз ӕртӕккӕ куы зӕгъон, уӕд уым аиппӕй ницы уыдзӕни. Фарон афӕдз куы райдыдта, шахмӕттӕ скъолаты программӕмӕ куы бахастой, уӕд мах ӕртымбыл кодтам кӕй фӕндыди ӕмӕ чи цыди скъолатӕм ахуыргӕнӕгӕй, шахмӕтты ахуыргӕнӕгӕй кусын. Мӕ мӕнӕ уыцы Бясты Симӕ лӕвар амыдта уроктӕ ӕмӕ сӕ мӕй фӕахуыр кодта. Мӕй. Йӕ цӕрӕнбон бирӕ. Ахӕм мӕнӕ семинар ахуыртӕ скӕнын, уый у мах бон у. Просто баныхас кӕнын хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ кӕнӕ мӕй иу хатт, кӕнӕ дыууӕ мӕй, ну, факт сывӕрын кӕнын хъӕуы. Нӕ? Ӕмӕ уӕд ӕнцондӕр уыдзӕнис уыдонӕн дӕр, стӕй ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр уыдзӕни. Хъыгагӕн ис ахӕм ахуыргӕнджытӕ, ӕмӕ мӕнӕ куыд цӕуы, уый зоны, фӕлӕ дарддӕр цы кӕнын хъӕуы? Ома йӕхӕдӕг дӕр цӕуыл сахуыр и, уый, нӕ? Ома, цыбыр дзырдӕй зӕгъӕн ис, уӕ сӕр кӕй бахъӕуа, никӕмӕн ӕй бавгъау Кӕдфӕнды дӕр дуӕрттӕ гом, кӕдфӕнды дӕр мах цӕттӕ. Ӕмӕ ма иу фарста. Ацы программӕйы руаджы скъолатӕн радих кодтой кусӕнгӕрзтӕ, техникон фӕрӕзтӕ. Цас сты, цы сты, уый тыххӕй дӕр кӕй бафӕрсӕм, уый нӕн нӕй. Сымах та куыд ифтонг стут? Ӕвӕццӕгӕн, сымахӕн ӕнцондӕр уымӕн ӕмӕ сымах кӕдыккон куыст кӕнут, нӕ, уыцы хъуыддаджы. Ӕви уын фӕногдӕр кодтой сымахӕн дӕр уӕ техникон Ацы программӕйы фӕрцы махмӕ дӕр дыууӕ хицӕн къласы скодтой ӕмӕ сӕ сифтонг кодтой сӕрмагонд стъӕлттӕй, сӕрмагонд мадзӕлттӕ дзы скодтой. Уыдис нӕм цыдӕртӕ, фӕлӕ кӕдыккон уыдысты ӕмӕ уыдон дӕр ӕрцӕуынц уыдонӕн дӕр царды рӕстӕгимӕ зӕронд кӕнынц нӕ фӕлӕ раст зӕгъын хъӕуы дыууӕ хорз къласы мӕнӕ лӕппутӕ кӕм бадынц уыдон ӕмӕ этот райдзаст алцӕмӕй дӕр ифтонг сты. Ӕмӕ гыццыл фиппаинаг, зынаргъ спорты хуыз у. Шахмӕттӕ ам куы хъазай, уӕд нӕу, фӕлӕ цӕуын куы хъӕуа, уӕд у. Фӕндаггаг зынаргъ у, нӕ? Фӕндаггаг, стӕй мӕнӕ ӕртӕккӕ цы конкурстӕ цӕуы фылдӕр, вӕййы къуырийы иу дӕс ранӕй райсын это хуынды гӕххӕттытӕ, нӕ? Мӕ дзы алы ран дӕр фидын хъӕуы. Ӕмӕ уыцы ныййарджытӕ кӕцырдӕм куыд аххӕссой? Уымӕн нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, иугӕр Уӕрӕсейы разамынд йе ргом раздӕхта шахмӕттӕм ӕмӕ хъомыл кӕны ӕвзонг шахматистты, уӕд кӕд уыцы фарстамӕ дӕр биноныгдӕрӕй ӕркӕсиккой, ӕмӕ чи зоны, ногӕй та райхъуысдзысты ног Карповтӕ, ног Каспаровтӕ, ӕмӕ нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, чидӕртӕ дзы Цӕгат Ирыстонӕй кӕй уыдзысты, ууыл. Махмӕ бирӕ курдиатджын сывӕллӕттӕ цыд, абон дӕр бирӕ. Мӕнӕ Ерем чи бадти, уыдонӕй мӕнӕ Алан чи у, уый у ӕртыккаг къӕпхӕны разряд кӕй хонынц. Уырдӕм схызти? Нырма лӕппу афтӕмӕй. Этот, стӕй сывӕллӕтты астӕу нӕ хистӕр кары. Иннӕ мӕн дӕр дыккаг къӕпхӕн ис, уый стӕй шахматист дӕн ӕмӕ ис ахӕм хуызтӕ, спорты хуызтӕ, дзурын тынг нӕ уарзынц. Мӕ сыл бӕрӕг уыди. Тынг ӕфсӕрмы кодтой. Ахуыргӕнӕг дӕр афтӕ у. Ма дзурата, нӕ? Зона, бындурон зонындзинӕдты хицау, стӕй уд уӕлдай кусӕг адӕймаг. Фӕлӕ мӕнӕ этот ахӕм уӕлдай исты уый дзы нӕ фехъусдзынӕ. Ӕмӕ уый дӕр хорз миниуӕг у, нӕ? Дзургӕ къаддӕр кӕнгӕ уӕлдайдӕр нӕлгоймагӕн бындурон миниуӕг у. Тамара, стыр бузныг дын, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ ӕмӕ уӕ ӕвзонг шахматисты тыххӕй кӕй радзырдтат, стӕй ма нӕ ныхасы фӕдыл дӕр рабӕрӕг сты цавӕрдӕр акусинаг ӕмӕ ӕркӕсинаг фарстатӕ. Ӕмӕ нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, абон нӕм чи касти, уыдонӕй кӕд исчи бар дара ацы фарстамӕ, уӕд ыл кӕй бакусдзысты, ууыл. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Бузныг сымахӕн дӕр, кӕй нӕ фехъуыстат. Бузныг. Ныр та уал рекламӕ. Нӕ программӕйы райдиан ма куыд загътон, Афтӕмӕй абон нӕ ныхас уыдзӕн шахмӕттыл ӕмӕ студенттыл. Ӕмӕ йӕ куыд бамбӕрстат, ныртӕккӕ нӕ ныхас уыдзӕн фылдӕр студенттыл. Уӕвгӕ не ппӕт дӕр зонӕм, нӕ республикӕйы студенттӕ алыхуызон конкурсты, фестивальты ӕмӕ форумты сӕхи иттӕг хорз кӕй равдисынц, уымӕн бирӕ ӕвдисӕнтӕ ис. Ӕнӕ гранттӕй стӕм хатт сыздӕхынц. Афтӕ ӕрӕджы дӕр. Хӕххон аграрон университеты студентты къорд абалц кодта Калининградмӕ. Уыд дзы студентты фембӕлд уӕрӕсейаг хурныгуылд, уырыссагау ӕй хонынц Российский Запад. Цӕимӕ ацыдысты ӕмӕ цӕимӕ ӕрыздӕхтысты, ууыл уыдзӕн нӕ дарддӕры ныхас. Не студимӕ та ӕрбацыди дыууӕ рӕсугъд ӕвзонг адӕймаджы Хаситы Рустам, Хӕххон аграрон университеты студент, ӕмӕ Хъӕцмӕзты Аланы, уый дӕр уыцы уӕлдӕр скъолайы студент. Алы боны гас нӕм цӕут. Дзӕбӕх у. Ӕрдӕбон цалынмӕ ныхас кодтон ӕмӕ дзырдтон уе сгуыхтдзинӕдты тыххӕй, уӕдмӕ Рустам йӕ сӕр тылдта, куывта, ома мемӕ разы уыди. Ӕмӕ Калининград дӕр хуымӕтӕджы афтӕ мӕ хъӕлӕсы уагӕй нӕ бамбарын кодтон, хӕстӕг нӕу. Ну, Дард балцы ацыдыстут. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕй афтӕ дард ацӕуай, уый тыххӕй хуымӕтӕджы проектимӕ нӕ абалц кодтат. Ӕмӕ ма нӕ базонгӕ кӕнут, цӕимӕ ацыдыстут ӕмӕ цӕимӕ рыздӕхтыстут. Мах уырдӕм ацыдыстӕм уыдон кӕстӕртимӕ бӕрздзинадыл дзурынмӕ. Кӕрӕдзимӕ базонгӕ уӕм. Ой, цавӕрдӕр уӕлдӕр скъолайы студенттимӕ ӕви афтӕ? Уыдон студенттимӕ, хистӕртимӕ, студенттимӕ. Балтийский университете. Ага, бӕлвырд университетмӕ ацыдыстут. Ёй, базонын фӕндыд? О, мама, нӕ уыди ахӕм проект. Акция добра. Ардыгӕй хъуамӕ аластаиккам мах немӕ лӕвӕрттӕ. Сувениртӕ. Уыдонӕн сӕ сӕ хистӕртӕн балӕвар кӕнын. Уыдон та сӕ махӕн, мӕ сӕ мах ӕрбаластам, ӕмӕ сӕ махӕн нӕ хистӕртӕн балӕвар кодтам. Ӕмӕ зӕгъӕм, сымах цы аластат? Чидӕр магниттӕ, чидӕр, зӕгъгӕ, мыд, чашкӕтӕ. Исты Ирыстонимӕ баст. Баст чи у, уыдон. Уырдыгӕй та цы рбаластат, цавӕр лӕвӕрттӕ? Раздӕргӕй сӕ ӕз нӕ федтон. Ацыдысты дыууӕ чызгӕй ӕмӕ уыдон студентимӕ. Дӕумӕ дзы не рхауди? Мӕ дзы ной дӕр ницы ӕрхаудтаид, фӕлӕ нӕ сӕ федтон. Нӕ сӕ федтай, цы уыдысты? Раздӕргӕ мах балхӕдтам иуылдӕр иумӕ бацархайдтам, ныффыстам писмотӕ кӕмӕ ацыдыстӕм, уыдонмӕ. Стӕй балхӕдтам пледтӕ, цыдӕртӕ, ну, зӕрдӕлхӕнӕнтӕ. Мӕ нӕ нӕ бауагътой мидӕмӕ, фӕлӕ ӕрбахастам сӕ ӕмӕ ну, рахызтысты нӕм, райстой, цы ӕрбахастам, уыдонмӕ бузныг, бузныг. Зӕрдӕлхӕнӕн загътай ӕмӕ сымахӕн дӕр уӕ проект хуынди акция добра. Ӕмӕ зӕрдӕ балхӕнынӕн бирӕ нӕ хъӕуы, нӕ? Ӕхсызгондзинад ракӕнын. Уӕ проект цӕимӕ баст уыди? Бӕрдзинад бацамонмӕ сӕ студенттимӕ. Цалдӕр къуыри дзы фестӕм. Мӕ фыццаг цалдӕр боны мах махӕн ӕвдыстой Калининград. Фыццаг хатт уыдтон Ерзӕвӕнты? Раст. Уыдыстӕм йӕ фарсмӕ цы горӕтты, уым дӕр уыдыстӕм. Ӕмӕ фыццаг хатт федтон денджыз. Рӕсугъд горӕт у. Ӕмӕ музейты уыдыстӕм. Ну, равдыстой нын горӕт. Ер зӕгъӕм, ды базонгӕ дӕ Калининграды фӕсивӕдимӕ, Балтиаг университеты, нӕ? Мах фӕсивӕд ӕмӕ уыцы регионы фӕсивӕд хицӕн кӕнынц, ӕви ӕрыгӕттӕ иууылдӕр иухуызон сты? Иуырдыгӕй ӕмхуызӕттӕ сты, фӕлӕ семӕ ныхас кодтам, бацамыдтам, мах цы куыст кӕнӕм. Мах стӕм активисттӕ нӕ ахуырады бынаты ӕмӕ уыдонмӕ бирӕ зӕрног цыдӕртӕ. Зӕгъӕм сӕ. Ныр махмӕ нӕй ахӕм, уыдонмӕ ис видеоигры, соревнования. Кӕрӕдзимӕ хъазынц, цыдӕр исӕм проекттӕ, цыдӕр мусор, сбор мусоров. Куыддӕр ӕй схуыдтой, нал ӕй хъуыды кӕнын. Ну, сӕм байхъуыстон, бирӕ хъуыдытӕ мӕм фӕзынди, цӕмӕн ну махмӕ дӕр ахӕм цыдӕртӕ Ома, уыдонӕй цы рахӕссай, уый дӕхицӕн бамбӕрстай, нӕ? Фӕлӕ сӕм цы нӕй, уыдон та спорты хъуыдытӕ. Мах уымӕ разӕнгарддӕр стӕм, нӕ? Алана, ды дӕр уый бафиппайдтай? О, махмӕ именно нӕ вузмӕ гӕсгӕ махмӕ фылдӕр уыди ахӕм проекттӕ, кӕцытӕ Спортимӕ баст, нӕ? О, спортимӕ дӕр ной, кӕцытӕ скодтам. Допустим, у нас проект нам идти «Победа». Ма с проект ма где зӕгъон раст. Уӕлахизимӕ баст О, ма с проектмӕ гӕсгӕ уыди цалдӕр боны состязанитӕ ма ну, допустим, уыдонмӕ ахӕм проекттӕ нӕй. Мӕ цӕстмӕ цӕуыл ӕрхӕцыд сӕ айхъуыстон. Афтӕ загътай, Рустам, ды, ома уыдис сӕм иу проект видеобастдзинады фӕрцы. Ныртӕккӕ та сусӕггаг нӕу интернет иуырдыгӕй пайда у, иннӕрдыгӕй та знаггад хӕссы, фылдӕр та уымӕн, ӕмӕ сывӕллӕттӕ кӕрӕдзиимӕ ныхас дӕр нал кӕнынц, ӕмбӕлгӕ дӕр нал кӕнынц, иууылдӕр кӕнӕ бадынц социалон хызӕгты, кӕнӕ та интернеты фӕрцы бастдзинадыл дзурӕм. Дӕу фӕндид, загътай, фӕндид мӕ бафӕзмын, зӕгъгӕ. Видеотӕ нӕ хъӕзтытӕ. О, ныртӕккӕ хъазынц кӕстӕртӕ иууылдӕр, бирӕтӕ. Ӕхца фидынц уымӕн, цӕмӕн иу сахат ахъазой компьютерыл. Ӕз афтӕ ахъуыды кодтон, фӕлтау цӕмӕн ну, сӕ рӕстӕг дзӕгъӕл хардз кӕмӕ скӕн сын, уадз мӕ ахуыргонддзинӕдтӕ кӕрӕдзи астӕу хӕцой исты фыццаг бынатыл, исты ахӕм призовой бынӕттыл. Мама фсоны, цы кӕны? Ер Согу, ГМИ, Горский гал. Ер кӕрӕдзи астӕу куы ахӕциккой исты хъӕзтытыл. Мӕ ӕз ӕй зонын, иудар сӕ Видеойы хуызы? Видео хуыз. Ну, о, кӕрӕдзи фарсмӕ баддзысты командӕтӕ. Мӕ хыл кӕндзысты цыдӕр фыццаг бынатыл. Ӕмӕ комкоммӕ цымыдисаг дӕр нӕу? Ну, афтӕ нӕ захъаздзӕн афтӕ. Комкоммӕ о, футболӕй. Ӕндӕр хуызы, О, фӕлӕ ну, цард ахӕм у. Бамбӕрстон дӕ. Алана, дӕу мамӕ цы бафӕрсын фӕнды, уӕддӕр чызг дӕ ӕмӕ дӕумӕ куыддӕр фӕлмӕнзӕрдӕйы ахаст хӕстӕгдӕр вӕййы чызджытӕм. Уӕ акци хины акция добра, хӕлардзинады акци. Ӕмӕ ӕрдӕбон та загътай, ис нӕм проект Победа, зӕгъгӕ, уӕлахиз. Цӕмӕ уӕ фӕнды ӕрыгӕттӕ уӕвгӕйӕ хорз хъуыддӕгтӕ кӕнын? Ӕрыгӕтты уӕддӕр фӕфӕнды сӕхи цард акӕнын, иу боны цардӕй афтӕ цыбыр рӕстӕг ацӕрын. Сымах та фӕнды иннӕтӕн балӕггад кӕнын? Ну, уый, ӕвӕццӕгӕн, адӕймагӕй йӕхицӕй у. Растӕй куыд зӕгъон, нӕ зонын, фӕлӕ Махӕн активисттӕ иууылдӕр сты ууыл конд, цӕмӕй адӕмы нӕхи ӕххуыс кӕной, нӕ? Стӕй нӕхи дӕр нӕ зӕрдӕтӕ дӕр райынц уымӕй. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм дӕхӕдӕг. Адӕм иууылдӕр алыхуызон сты. Кӕм зӕрӕдтӕ сты, кӕм сывӕллӕттӕ, кӕм фӕкӕсынхъуаг сылгоймӕгтӕ, кӕнӕ ӕндӕр исты категоритӕ. Дӕу дӕ зӕрдӕ кӕдӕм лвасы, фылдӕр дӕ кӕмӕн фӕнды баххуыс кӕнын? Сывӕллӕттӕм. Сывӕллӕттӕн цӕмӕн? Ну, сывӕллӕттӕ куыддӕр нырма гыццыл сты мӕ фӕлмӕн зӕрдӕ мӕ уыдонмӕ мӕ гӕсгӕ фылдӕр цӕст фӕдарын хъӕуы. Ме мкусӕг Саулаты Дзерассӕ бацӕттӕ кодта ахӕм цыбыр ӕрмӕг уӕ университеты тыххӕй. Мӕ йын бакӕсӕм, стӕй ма дзы мӕнмӕ гӕсгӕ цавӕрдӕр фарстатӕ дӕр фӕзындзысты. Хӕххон паддзахадон аграрон университет фӕзындис 1918 азы Мӕскуыйаг университеты разамынды хъӕппӕрисӕй. Цӕгат Кавказы у рагондӕр университеттӕй иу. Йӕ фыццаг ректор уыдис Иосиф Гаврилович Есман. Фӕллой дзы кодтой бирӕ хъуыстгонд ахуыргӕндтӕ. Уыдоны руаджы университеты кад фылдӕр кодта иннӕ уӕлдӕр скъолаты хсӕн. Ныртӕккӕ дзы ис 10 факультеты. 100 азмӕ университет рауагъта 5000 студентӕй фылдӕр. Ныртӕккӕ бирӕ агрономтӕ, инженертӕ, селекционертӕ, ветеринартӕ, юристтӕ ӕмӕ ӕндӕр специалисттӕ ӕнтыстджынӕй архайынц Уӕрӕсейы куыстуӕтты. Уыимӕ алы къабӕзты. Уӕлдай ӕхсызгон уый у, ӕмӕ университеты кӕй ис, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у ӕмӕ ӕнӕ искӕй ӕххуысӕй йӕ бон цӕуын кӕмӕн нӕу, ахӕм студенттӕн ӕппӕт уавӕртӕ. Разӕнгардӕй архайынц ахуыргӕнӕндоны царды, уыимӕ сфӕлдыстады дӕр. Хӕххон паддзахадон аграрон университеты та уымӕ стыр ӕргом здахынц. Студентты алыхуызон фестивальты сӕ ахуырдзаутӕ вӕййынц хуыздӕрты хсӕн. Афтӕ ӕрӕджы уыдысты Калининграды. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй уый аккаг се ппӕт уӕлдӕр скъолатӕ нӕ систы. Ӕмӕ уӕлдай цымыдисаг у, цы проекттимӕ ацыдысты студенттӕ, уый. Царды цы пайда фӕуыдзысты ӕмӕ кӕмӕн? Бузныг, Дзерассӕ, мӕнмӕ дӕр уыцы фарстатӕ цымыдисаг кӕсынц. Цы проект аластат, уый царды цы пайда фӕуыдзӕн ӕмӕ кӕмӕн? Дӕуӕй уал райдайӕм. Ӕрдӕбон загътай сывӕллӕтты кой. Сывӕллӕттӕ уыцы проект сывӕллӕттӕм мӕнмӕ гӕсгӕ ӕвӕццӕгӕн пайда нӕ уыдзӕн, фӕлӕ фылдӕр махӕн, именно студенттӕн. Мах базыдтам, Калининграды чи ахуыр кӕны, уыдон цы архайд кӕнынц, ма цӕуыл кусынц, уыдон базыдтам, ма нӕхицӕн цыдӕр Зонд райстат, нӕ? Омӕ куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй уӕ акци фылдӕр баст у Ирыстоны цӕрджытимӕ нӕ, фӕлӕ иннӕ регионты чи цӕры, уыдонӕн хӕларзӕрдӕ равдисын ӕмӕ сӕ базонгӕ кӕнын мах культурӕимӕ. Раст у бамбӕрстон? О, стӕй мах дӕр цӕмӕй сӕ культурӕ базонӕм, базонӕм нӕ границӕтӕ. Ӕмӕ йӕ уӕд ахӕм гыццыл къахӕн фарста, уӕд ӕй хӕлардзинады акци цӕмӕ схуыдтат? Схуыдтаиккат ӕй хӕлардзинады акци, ӕнгомдзинады, бастдзинады. Сӕрмагондӕй дзы хӕлардзинад бауагътат? Нӕ, хӕлардзинадӕй мах бауагътам уый тыххӕй ӕмӕ уый уыди куыд ӕй зӕгъон, фыццаджыдӕр мах ацыдыстӕм бӕрздзинады тыххӕй. Базонын кӕрӕдзи, бацамонын нӕхи, уыдон дӕр. Сӕргонды тыххӕй зӕгъын. Уый та нын уыди, цӕмӕн не гъдау равдисӕм, ма немӕ исты аласӕм, бацамонӕм нӕхи, ахӕм. Ома, уыцы гыццыл лӕвӕрттӕ хорздзинад сты ӕмӕ уый тыххӕй. Нӕ зӕрдӕйы, сыгъдӕг зӕрдӕйы мӕнӕн лӕвар кӕнӕм, зӕгъгӕ, уӕ хистӕртӕн, афтӕ дыккаг проект нын рауади, афтӕ зӕгъӕм. Уӕ университет хъуыстгонд у куыд спортсментӕй, чи дзы ахуыр кӕны, уыдонӕй, фӕлӕ ма уӕм ис ансамбль. Рагон, хъуыстгонд ӕмӕ иннӕ регионты дӕр кӕй зонынц, уый. Ӕмӕ иугӕр сымах уӕ размӕ ӕвӕрут ахӕм хӕс иннӕ регионты цӕрджыты базонгӕ кӕнын махимӕ, нӕ республикӕимӕ, нӕ культурӕимӕ, нӕ историимӕ, уӕд дзы миййаг исты сфӕлдыстадон изӕртӕ уыди? Нӕ, ахӕм рӕстӕг дӕр нӕм нӕ уыди, мӕ уадзгӕ дӕр нӕ кодтой. Ныртӕккӕ низимӕ мӕнӕ бӕрздзинадыл куы дзырдтам иннӕ студентимӕ, уӕддӕр уыди видеозвонок. Мӕ нӕ нӕм уыди. Мах дӕр ацыдыстӕм цыппар сорокӕй ӕмӕ дыууӕ дихы нӕ акодтой. Нӕ нын уыди уыйбӕрцӕй иумӕ цӕуын. Музейтӕм дӕр нӕ бауагътаиккой. Алчидӕр уыди, алчидӕр алы ран дӕр уыди. Иутӕ иуырдӕм цӕуынц, иннӕтӕ иннӕтӕм цӕуынц. Мӕ фӕивтам. О, мӕ нын уагътой, уый дӕр нӕ тыххӕй бауагътой. О, мӕ низы тыххӕй афтӕ рауади мӕ ницы нӕ бон уыди равдисын. Ӕмӕ цӕргӕ та кӕм кодтат? Гостиницӕйы. Горӕты центр. Цӕй тыххӕй уӕ афарстон, иугӕр культурӕ парахатгӕнджытӕ стут, уӕд, мыййаг, бацамыдтат нӕ национ культурӕ цавӕр хуызы? Йе хӕринаг кӕнгӕйӕ, йе исты хӕдзары ӕгъдау равдисгӕйӕ? Уымӕ гӕсгӕ ницы, уый тыххӕй мӕн рӕстӕг Рустам куыд загъта, рӕстӕг нӕ уыди, стӕй нӕ бон уыди тынг бирӕ куыстытӕн уыди бон ӕмӕ афтӕ нӕ рауади, цӕмӕй нӕ нӕ горӕт бавдисӕм, исты бамбарын кӕнӕм. Фӕлӕ акцимӕ гӕсгӕ ныффыстам писмотӕ, указты ныффыстам нӕ горӕты тыххӕй, радзырдтам Ирыстоны тыххӕй. Ай уыди уӕ фыццаг балц? Нӕ. Уырдӕм у, фӕлӕ Акцийы фӕлгӕ, проекты фӕлгӕты. Фарон та нӕ арвыстой Питермӕ. Уӕдӕ кӕсут, куыд уай, цӕмӕ гӕсгӕ уӕ фӕрсын. Уый уыдыстут Петербурджы, уый уыдыстут Калининграды. Дарддӕр ма цавӕр фӕндтӕ ис? Нырма сӕ нӕма зонӕм. Ӕмӕ уӕ фӕрсынӕн, сымах уал уым уыдыстут. Махмӕ дӕр уазджытӕ уыди? Уый дӕр нӕ нӕм уыди. Цӕуыннӕ Уырдыгӕй Калининградӕй нӕм нӕ уыди. Петербургӕй та? Уырдыгӕй дӕр нӕм нӕ уыди. Ӕз ницы фехъуыстон. Ӕмӕ цӕмӕн рауад афтӕ? Сымах ацыдыстут, уырдыгӕй та нӕ. Иугӕр бастдзинад кӕнӕм уӕд. Зын нӕ зонын ма. Ома, кӕд афтӕ уай, ӕмӕ сымах проект у, ӕмӕ сымах ӕххӕст кӕнут ӕмӕ цӕут амонынмӕ? Махӕн нӕ хистӕр амбылдта проект. Мах активисттӕ не стӕм, нӕ хистӕр амбылдта проект. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мах алы аз дӕр рвитынц. Уже дыккаг аз нӕ арвыстой Калининградмӕ. Кӕй хардзӕй ацӕут иннӕ горӕттӕм? Нахуырӕй. Нахуыр хардз. Университеты хардзӕй. Уӕ проект рамбылдта, кӕд нӕ рӕдийын, уӕд 5 милуан сомӕй гыццыл фылдӕр. Нӕ, уый дӕр нӕ зондзынӕн. Уый дӕр нӕ зонут. Разамонӕг ам нӕ ӕндӕрӕй бафарстаиккам. Ӕмӕ мӕ базонын фӕндыди, уыцы ӕхца цӕуыл хардзгонд цӕудзысты, кӕуыл, цӕуыл, цавӕр хъуыддӕгтыл. Ӕрмӕстдӕр мӕнӕ балцтыл цы горӕттимӕ бастдзинад араздзыстут, уыдоныл, ӕви ма акци хӕлардзинады акци уӕрӕхдӕр кӕндзӕн ӕмӕ ма йӕ фӕлгӕты исты хъуыддӕгтӕ араздзыстут? Фӕлӕ сымах, ӕвӕццӕгӕн, уый нӕ зонут, иугӕр уӕ разамонӕг ам нӕй, уӕд та уӕндӕр хуызы афӕрсынӕн сымах цы фӕндид уырдӕм бахӕссын, цавӕр хорз хъуыддӕгтӕ? Рустам, дӕуӕй уал райдайӕм. Цавӕр хъуыддӕгтӕ? Раззагӕй афтӕ куы ахъуыды кӕнай, уӕд бирӕ хорз хъуыддӕгтӕ саразини уыцы хцайӕ. Фӕлӕ махӕн цы нын зӕгъон, нӕ зонын. Нӕ йыл хъуыды кодтай Хъуыды дӕр нӕ кодтон раст. Ома Ома цалынмӕ Алана дзура, уӕдмӕ дын цалдӕр минуты ис ахъуыды кӕнынӕн. Алана, дӕу та цы фӕндид уыцы проектмӕ бахӕссын хорз хъуыддӕгтӕй? Мӕн ма фӕндыдаид, ӕвӕццӕгӕн, сывӕллӕттӕм дӕр цӕмӕй бацӕуӕм. Иннӕ горӕтты? О. Уый тыххӕй ма сывӕллӕттӕм дӕр хъӕуы зӕрдӕ хӕлар дарын ма базонгӕ уын куыддӕр нӕхи равдисын. Раззагӕй мын мӕ хъуыды бамбӕрстай, уымӕн ӕмӕ ӕрдӕбон Дзерассӕ дӕр загъта, йе рмӕджы уӕ университеты ис фадӕттӕ, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы ӕрыгӕттӕн дӕр ахуыр кӕнынӕн. Ӕмӕ иугӕр ӕнгомдзинадыл ӕмӕ хорззӕрдӕйы ахастыл дзурӕм, уӕд хъуамӕ уыцы фӕсивӕд дӕр сӕхи иппӕрдӕй ма ӕнкъарой. Иугӕр бастдзинад фидар кӕнӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уыдон дӕр хъуамӕ архайой ахӕм мадзӕлтты. Раст дӕ бамбӕрстон? Ӕрхъуыды йӕ кодтай, цавӕр хорз хъуыддӕгтӕ ма дӕу дӕр фӕндид бакӕнын? О, иу мӕм уыди проект афтӕ хъуыды, ӕмӕ мӕн фӕндыди мӕнӕ фыд мӕм кӕмӕн ныййарджытӕ кӕмӕн нӕй, мӕ уыдонӕн ӕххуыс цымыдис зонынцӕй тыххӕй зӕгъын, цӕмӕн сын бацамонӕм куыстытӕ. Уый тыххӕй ма ӕз кӕсын, ма адӕм сын ӕххуыс кӕнынц, ӕлхӕнынц сын, лӕвӕрттӕ сын ба. Мӕн та фӕнды, цӕмӕ базоной сӕ куыст. Ома, фӕдзур исты ахуыргӕнджытӕм, исты кусджытӕм мӕ равдисой, бацамоной, зӕгъой сын, ӕз ахӕм куыст кӕнын, зӕгъгӕ, мӕ мӕнӕ кӕд зӕрдӕмӕ фӕцыди, мӕ сын ахӕм бар раттӕм, цӕмӕн мӕ сын балӕвар кӕнӕм, абонементӕй зӕгъон, мӕ сӕ сахуыр. О, чызджытӕ бирӕ уарзынц ахорын, ныхтӕ кӕнын, цӕуын фӕдзур, ахуыргӕнджытӕм фӕдзур, мӕ сын равдисой, цӕмӕ сӕ зӕрдӕтӕ срухсой, мӕ зӕгъой, мӕнӕ мӕ ардӕм фӕнды. Ага. Йӕ рӕстӕджы уый хуындис профориентацион куыст. Ӕвӕццӕгӕн, сымахимӕ дӕр кодтой, цалынмӕ ма скъоладзаутӕ уыдыстут. Уый уӕлӕмхасӕн ахуырады тыххӕй зӕгъыс, ӕвӕццӕгӕн, ныртӕккӕ цӕуыл сахуыр кӕнӕн ис, уый. Фӕлӕ уӕ уӕлдӕр скъолайы цы дӕсныйӕдтыл ахуыр кӕнынц, уыдонмӕ кӕсгӕйӕ та фӕндид уӕ уыцы дӕсныйӕдтимӕ иннӕты базонгӕ кӕнын? Разӕргӕ мӕнӕн ахуыр кӕнынц, мӕ сӕм фӕкӕсын, ахуыр кӕнын дӕр никӕмӕ фӕцӕуы. Бирӕтӕ фӕахуыр кӕнынц 5 азы, 10 азы дӕр фӕуӕд. Мӕ сӕ сӕ цӕуыл ахуыр кодтой, уыдон нӕ фӕкусынц. Фӕлӕ ацӕуынц Фӕцӕуынц мӕ бацӕуынц мӕ сахуыр кӕнынц ныхтӕ кӕныныл чызджытӕ, лӕппутӕ. Ӕмӕ цӕмӕн афтӕ рауайы? Дӕ хъуыдытӕ мӕ базонын. Куыст нӕй. Афтӕ зӕгъынц. Раст ӕй бафиппайдтай, афтӕ зӕгъынц, фӕлӕ дӕумӕ та куыд кӕсы? Мӕнмӕ гӕсгӕ та ис куыст. Йӕ зӕгъӕм, ды кӕуыл ахуыр кӕныс? Ӕз ахуыр кӕнын землеустройство кадастры. Ӕз зӕххытӕ барын мӕ сӕ оформлят кӕнын. Ӕмӕ, зӕгъӕм, куыст куы бахъӕуа, уӕд бацӕудзынӕ механизаторӕй, трактористӕй кусынмӕ? Куыст куы хъӕуа, мӕ бон куы нӕ уа уыцы куыстӕй кусын, кадастрӕй, уӕд куыст куы хъӕуа, уӕд лӕг ссардзӕн ам куыст. Ӕз бирӕтӕм фӕхъусын, куыст нӕй, куыст нӕй, нӕй, куыст нӕй. Куыд нӕй, ис, алкӕм дӕр ис, лӕджы бафӕнда, фӕлӕ сӕ нӕ фӕнды. Мӕ ӕнцондӕр та цы у? Ӕвӕццӕгӕн сахуыр кӕнын сын ӕнцондӕр у ныхтыл дзыккутӕ кӕнын, лӕппутӕ машинӕтӕ аразынмӕ ацӕуынц. Аха. Дӕумӕ та куыд кӕсы, Алана? Мӕнмӕ гӕсгӕ та адӕймагӕн практикӕ нӕ фаг кӕны. Практикӕ фылдӕр куы уа, теори дӕр хорз у бӕргӕ, фӕлӕ практикӕ уӕддӕр адӕймагӕн йӕ знанитӕ закреплять кӕны фылдӕр. Мӕ уымӕ гӕсгӕ афтӕ мӕм кӕсы, адӕймаг куыстдӕр тагъддӕр ссардтаид. Ома сӕ ныфс нӕ фӕхӕссынц кусынмӕ, афтӕ? Стӕй бирӕтӕ нӕ фӕзонынц, мӕ теори куы рацӕуай, уӕд практикӕ куыддӕр уӕддӕр хуыздӕр у. Зонындзинӕдтӕ фидардӕр кӕны. Ӕмӕ ма дӕу дӕр афӕрсон, уӕддӕр сымах фӕсивӕдимӕ арӕхдӕр ныхас кӕнут. Ӕмӕ зӕгъӕм, сымах университетмӕ ахуыр кӕнынмӕ чи рбацӕуы, уыдон фылдӕр цавӕр факультеттӕм тырнынц? Цӕг зӕгъгӕ, юрфак, техфак, магрофак. Ома, хуымӕтӕг дӕсныйӕдтӕ чи сты, уырдӕм уыйбӕрц адӕм нӕ цӕуынц. Цӕуыннӕ? Чъизи куыст никӕй хъӕуы ӕцӕгӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ у. Ну, сварщикӕй никӕй ничи бацӕудзӕни, фӕлӕ уыдон бирӕ хорз кусынц. Алкӕм дӕр хъӕуы уыцы куыст. Ӕнцондӕр ӕвӕццӕгӕн кӕмӕн у, уырдӕм Ӕмӕ уӕ акцийы фӕлгӕты хӕлардзинады акци, зӕгъгӕ, уӕ бон у фылдӕр фӕсивӕды сразӕнгард кӕнын кусӕг дӕсныйӕдтӕм, хъӕуынхӕдзарадон дӕсныйӕдтӕм. Цӕмӕй нӕ быдыртӕ афтид ма уой, ныр дӕр сыл кусынц ӕмӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уыцы адӕмӕн, фӕлӕ цӕмӕй ног фӕлтӕр ӕрбацӕуа, ног туг, цӕмӕй ног зонындзинӕдтӕ фӕзыной хъӕуын хӕдзарады. Сымахӕн уӕ бон у Йосы хӕлардзинады акци саразын ӕмӕ фӕсивӕды сразӕнгард кӕнын, ӕрбацӕуын, ахуыр кӕнын механизатортыл, агрофакмӕ, зоофакмӕ. Мӕнӕн уыди уыцы хъуыды ӕмӕ ӕз фыстон проект, хуындис Iron Wheel. Уый уыди проект этот механизатор, инженер-механизатортыл, трактортыл чи бады, уый. Мах сарӕзтам, кӕстӕртимӕ ныхас кодтам, скъоладзаутимӕ, видео сӕ систам, ӕмӕ сӕ фарстам, зӕгъгӕ, бацӕуиккад уыцы куыстмӕ. Фыццаг сӕ бафарстам, чи сты, мӕ сӕ нӕ зыдтой. Фыццаг сын бамбарын кодтам, чи сты. Мӕ сӕ куы бафарстам, бацӕуиккад кусынмӕ, уӕд-иу афтӕ кодтой. Уый, дам, куыст нӕу. Ома ахӕм цӕсгомтӕ скодтой ӕмӕ ну, худинаг мӕ фӕкаст. Иуырдыгӕй ахӕм иу ныхӕстӕ, тынг чъизи ныхӕстӕ акодтой, нӕ уый раззагӕй. Мӕ мӕн фӕндыди ахӕм проект скӕнын, мӕ скӕнын гонкӕтӕ трактортыл. Мӕнӕ куы вӕййы хуым кӕныны рӕстӕг ӕви кӕрдыны рӕстӕг, уӕд райс зӕгъ, кӕстӕртӕм фӕдзур, мӕ уадз мӕ трактористтӕ сӕ куыст равдисой, мӕ сын исты ну, балӕвар кӕ фыццаг бынаты. Зӕрдӕмӕ цӕуы дӕ хъуыды? О, мӕ, мӕ сын бавдис, куыд у, цы у. Махмӕ ахуыры ис музей, инженер-механизатортӕ куыд райдыдта, куыд, цы. Мӕ мӕ хъуыды уыди уыимӕ, куы фӕуа, уыцы хабар. Уӕд сын фӕстагмӕ лӕвар кӕнынмӕ ӕрбахонц ӕмӕ сын равдис цыдӕр ног трактортӕ, цыдӕр ног машинӕтӕ, цыдӕр ног. Ис ахӕм трактортӕ, бирӕтӕ нӕ зонынц, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн иннӕ маркӕтӕ дӕр ахӕмтӕ нӕй. Полностью автоматизированный-тӕ. Ӕмӕ уӕд ничи фӕзӕгъы сымахӕн афтӕ, ома мӕн кусӕг дӕсныйадмӕ разӕнгард кӕныс, дӕхӕдӕг та сыгъдӕг къухӕй кӕм баддзынӕ, ахӕм дӕсныйадыл ахуыр кӕныс. Ничи уын фӕзӕгъы афтӕ? Нырма ничи ма загъта. Дӕуӕн дӕр ничи ма? Нырма. Ӕз ма спор кӕнин, уый. Уарзыс уыцы хъуыддаг? Ныхас кӕнын ӕмӕ дӕ хъуыды раргом кӕнын, бамбарын кӕнын. Фӕлӕ ӕз нӕ уарзын мӕ исчи мын йӕ хъуыды куы тыса. Афтӕ мӕнӕ уый растдӕр у. Тыххӕй, нӕ? О, ну, мӕнӕн афтӕ у мӕ хъуыды. Ды мын зӕгъ, мӕ дӕ ӕз бамбардзынӕн, фӕлӕ мӕнӕн та мӕхи хъуыды и. Цӕмӕн нӕй тыххӕй. Ома Рустамы миниуӕг бамбӕрстам ӕмӕ уӕ къордмӕ, Калининграды къордмӕ цӕмӕ бахауд, уый дӕр бӕрӕг у. Дзыхарӕхст, ӕргом дзураг, стӕй йӕ хъуыды чи бамбарын кӕндзӕн, ахӕм адӕймаг. Дӕумӕ гӕсгӕ ма, Алана, Калининградмӕ чи ацыди, уыцы фӕсивӕд цӕмӕй хицӕн кодтой иннӕтӕй ӕмӕ сӕ цӕмӕ гӕсгӕ равзӕрстой уыцы къордмӕ? Именно акодтой активисты. Кусгӕ чи кӕны ма ахуыры сӕхи чи ахуыры сӕхи чи равдыста дзӕбӕх, ахӕм адӕм акодтой. Чи бацархайдзӕн ахӕмтӕ? Хорз. Мӕ цӕст уын уарзы, цӕмӕй уӕ къухы ноджы фылдӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕфта, цӕмӕй ныртӕккӕ цы разӕнгард фӕсивӕды ном хӕссут, уый ма мынӕг кӕна ӕмӕ сӕйрагдӕр та уӕ акци куыд хина, афтӕмӕй уӕ бон уа фылдӕр хорз хъуыддӕгтӕ кӕнут. Бирӕ уын бантысӕд. Бузныг, абон ӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Мах та ууыл нӕ программӕ фӕуыдзыстӕм. Ног ахсджиаг цаутимӕ ӕмӕ цымыдисаг уазджытимӕ та уӕ базонгӕ кӕндзынӕн ног къуыри. Нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.